Halo, jumpa lagi dengan tentang artis Sakwila 88. Sebelum kita mulai, jangan lupa tekan tombol subscribe dan bunyikan loncengnya. Info kali ini masih datang dari artis cantik asal Cina, yaitu Dilraba Dilmurat. Sebagai artis yang sangat populer, tentu saja Dilraba Dilmurat memiliki jutaan penggemar yang tersebar tidak hanya di negara asalnya Cina, melainkan di berbagai belahan dunia penggemar sendiri memiliki peran penting dalam mendukung berkembangnya karir seorang artis semakin banyak penggemar tentu saja semakin banyak orang-orang yang mendukung sang artis nah sobat dalam rangka merayakan hari ulang tahun Dilra Badil Murad yang ke-30 para penggemar Reba yang bergabung dalam Elize memberikan dukungan dan ucapan ulang tahun dengan sangat luar biasa meriahnya bahkan aksi para allies kali ini sukses membuat takjub publik Cina dan langsung menjadi trending di Weibo. Seperti kita ketahui, dalam rangka merayakan ulang tahun di Rabadil Murad yang ke-30 tahun, Elias membuat kota-kota besar di Cina dipenuhi dengan wajah reba. Setiap sudut kota, jalan-jalan stasiun hingga jembatan dan gedung-gedung bertingkat dipenuhi dengan gambar reba. Bahkan, Billboard Times Square New York USA ikut menampilkan wajah cantik Reba sejak tanggal 30 Mei hingga tanggal 5 Juni 2022. Hal itu tentu saja membuat publik Cina kagum. Selain itu, seperti yang terlihat dalam postingan akun Twitter Dramas Affair yang mengunggah beberapa foto menakjubkan yang dibagikan oleh salah satu allies asal Cina. Foto-foto tersebut memperlihatkan Metaverse yang menampilkan wajah cantik Dilraba Dilmurat di langit malam kota Shanghai, China. Dalam Metaverse tersebut, tampak foto reba dalam beberapa karakter yang diperankan dalam drama yang dibintanginya. Di antaranya adalah Xiao Jingjing dalam drama You Are My Glory, Kyun He dalam drama The Blue Whisper, dan Ren Anle dalam drama yang akan tayang mendatang berjudul Legend of Anle. Sekedar info, metaverse merupakan konsep dunia virtual yang dapat dimiliki dan diisi dengan berbagai benda dan kegiatan layaknya di dunia nyata. Perlu kalian ketahui nih, kalau ternyata metaverse yang menampilkan wajah Dilraba Dilmurat ini merupakan metaverse pertama di China. Nah, sobat, terbuktikan kalau Reba sangat populer di negara asalnya China. Tentu saja hal itu karena kemampuan aktingnya yang sudah tidak perlu diragukan lagi. Bagaimana pendapat kalian sobat? Sebagai penggemar Dilara Badil Murad, tentunya kalian ikut bangga dong. Jangan lupa tekan tombol subscribe, bunyikan loncengnya, like dan komen agar kamu tidak ketinggalan video-video terbaru selanjutnya.